Biblia Católica Online, Salmo 19, Canto a la Gloria de Dios. He aquí un poema verdaderamente hermoso. Es un cántico de un lirismo o arte poético subido y arrebatador. Se divide en dos partes muy distintas. La primera, compuesta por un poeta muy antiguo, canta la grandeza de Dios al contemplar la naturaleza. Al contemplar las maravillas de la creación, el alma se da cuenta de que hay un Dios que todo lo ha creado y lo dirige todo, y se siente animada a amarlo y admirarlo. La segunda parte fue compuesta por otro poeta, quizá varios siglos después de la primera, y canta las bondades de la ley del Señor. Al meditar acerca de lo perfecto que son los mandatos que Dios ha dado, el espíritu humano se queda admirado de la inmensa sabiduría divina. Así que en este salmo se canta en honor de dos obras maestras del Creador: la naturaleza con su imponente majestad y la ley divina con su maravillosa santidad. El cielo y los astros van proclamando la grandeza de su Hacedor, y con palabras la ley del Señor nos va llenando de luz y alegría el corazón, y así nos va enseñando cuán admirable es nuestro Dios. Lástima que algunas personas no empleen más tiempo en contemplar las maravillas de la naturaleza y en meditar la ley de Dios. Si lo hiciéramos, elevaríamos nuestro espíritu hacia el Creador y ardería de amor nuestro corazón. El salmo termina con dos peticiones muy bellas. Líbrame, Señor, del pecado del orgullo, el gran pecado, y haz que te sean agradables las palabras de mi boca y los pensamientos y deseos de mi corazón. Bella oración digna de repetirla muchas veces. Oremos con el Salmo 19. La gloria de Dios se manifiesta en la creación. El cielo proclama la gloria de Dios. El firmamento proclama la obra de sus manos. Cada día le pasa este mensaje al día siguiente, y cada noche lleva a la otra noche esta bella voz. Sin que hablen, sin que pronuncien, sin que resuene su voz, a toda la tierra alcanza su pregón y hasta los límites del orbe su mensaje. El sol comienza alegre a recorrer su camino, como un atleta sale por un extremo del cielo y llega al otro extremo sin que nadie pueda verse libre de su calor. La ley y las enseñanzas del Señor son perfectas, son descanso del alma e instruyen al ignorante. Los mandatos del Señor son justos y alegran el corazón. Los mandatos del Señor son puros y dan luz a los ojos. La voluntad del Señor es santa y eternamente firme. Los mandamientos del Señor son verdaderos y muy justos. Son de más valor que el oro fino, más dulces que la miel de un panal. Aunque tu siervo vigila para cumplirlos con cuidado, ¿quién conoce bien tus faltas? Perdóname, Señor, mis faltas ocultas, no permitas que el orgullo y la arrogancia me dominen. Así quedaré libre e inocente de un gran pecado. Que te agraden, Señor, las palabras de mi boca y los pensamientos y deseos de mi corazón, oh Señor, refugio y redentor mío. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.